Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Agragsak kayo iti Apo, ulitek nga ibaga, agragsak kayo, asidegen ti Apo. Dagiti balikas, manipod iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Isumet laeng iti kayat nga igunam-gunam iti nakatolikwan na simbaan kada tayo amin kakabsat. Amang rambak iti daytoy may 4 a Domingo ti Adviento. Gaudete Sunday, Gaudete balikas iti Latin sa dino kayat natisawen agragsak kayo. Ken agragsak tayo nga rod kakabsat. Tadaytoy nga iururay tayo sigurado ti idadateng na ket asidagen. Agtultuloy nga rod kuma iti panangisagsagana tayo iti puso kaunggan na kem kabibiyag tayo. Tapno agan ninaw iti langa ti Dios, may sagsagana tayo iti bagbagi tayo ket sapay kuma ket makita dagiti kapulpulapul tayo nga agbibiyag agar ari iti Dios ti kaunggan tayo. Bigbigan tayo nga rod dagiti basbasol tayo. Dumawat tayo ti kaasikan pamakawan ti Apo, tapno may karitay metlaeng makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo, asi papakumbaba, agkonfesarak iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isong agpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasya na tay kuma ti man nakabali na Dios. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, makitam ada kami at taong, si papasnag kami amang padpadaan iti piyesta ti panangipasngay, panakaipasngay ti Apo. Ipaay mo kadi, tamapudnuan mi ti mangrambak iti daytoy na indakla na piyesta, babayan dagiti misteryo. Ket nakaradkad kami kadagiti ragragsak iti panakaisalakan. Dawatan mi daytoy gapo ken Hesukristo nga anak mo ken Apo mi, isu a makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Sofonias. Agkanta ken agriaw kayo iti rago, da kayo nga Israelita. Agragsak ka iti amin nga pusom Jerusalem.
Impanawan ti Apo dagiti gumurguraken ka. Inikat na amin nga kabusor mo, adakin ka ti Apo nga ari ti Israel. Awan itan ti gapu ti pagbutngam. Dumtengen ti tiyempo nga ibagada iti Jerusalem. Di ka agbuteng syudad ti Jerusalem. Di mo ipalubos nga malpay dagiti imam. Ada ti Apo nga Diyos mo iti dinnam. Ti bileg na ti mangted ka iti balaygi. Agragunto ket sika ti pagragsakan na. Ika na kanto iti baro nga biag tay ayaten na ka. Agkantanto si raragsak gapukin ka. Naragsak akas kadagiti tao nga makipiesta. Ti sao ti Apo. Agpukaw ken agkanta kayo tati na indaklan ken nasantuan a Dios ti Israel makipagnaed kada kayo. Ti Dios ti mangisalakan kanyak agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak. Ti Apo ti mangted iti bileg ken pigsak wen isu ti mangisalakan kanyak. Agyaman kayo iti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon iti inaramid na. Ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Kantaan yu ti Apo gapu kadagiti na indaklan nga inaramid na. Iti entero alubong ipadamag yu akasta. Agpukaw ken agkanta kumadag iti aming nga agnaedisyon na indaklan tinasantuan a Dios ti Israel ket makipagnaed kadagiti tattao na. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Kang kanayon kuma naragsak ti panagbiagyo iti Apo. Kunak manen, agrago kayo. Ipakita yu ti kinaanos yu iti amin na tao. Asidigan ti yaay ti Apo. Awan kuma ti pakadanagan nyo, ngem iti amin na panagkararagyo, agdawat kayo iti Diyos abuyugan ti panagyaman. Aywana na kayto ti talna ti Diyos adi matukod a panunuten ti tao. Tapno natalged dagiti puso ken panunot yu, iti panakipagmaymaysayo ken ni Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas, anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo ada kumakada kayo. Ti sumaganad na adawit nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Sinaludsod dagiti tattao ken ni Juan. Anya ti masapul nga aramidan mi. Ti addaan iti dua akagay insungbat ni Juan, masapul nga ited na ti maysa iti awanan. Ti addaan kanen
masapol ang mangibingay. Napan ti sumagmamanong agsingsingir iti buwis, tapno agpabunyag da kenkwana. Maestro, kinunada, anya ti aramidan mi. Di kay agsingsingir iti ad-adu, ngem iti tumutop. Imbaga na kadakwada. Ket da kami, sinaludsud met dagiti soldado, anya ti masapul nga aramidan mi. Diyo piliten nga alaen ti kwarta ti siya sinuman. Diyo met butbutngen ida, tapno maalayo ti kwartada. Mapnek kayo iti swelduyo. Kinunana kadakwada. Dimakkel tinamnama dagiti tattao. Impapanda ani Juan ti Kristo. Ngem kinuna ni Juan kadakwada. Bunyagan kayo iti danom. Ngem sumarsaro no kanyak iti maysa adakdakkel ti pannakabalin na ngem siak. Diak pay may kari amang warwar iti kordon ti sapatos na. Bunyagan na kayo iti espiritu ken iti apoy. Adda ken kuana iti bigao apang taep na iti irik. Urnungen ken idulin nanto ti irik iti kamalig na. Ngem puuran nanto ti taep iti apoy adi maidep. Kastoy ken dadumapay abalakad ti imbagbaga ni Juan kadagiti tattao iti panangikas kasabana kadakwada iti naimbag adamag. Ti Ebanghelyo ti Apo. Rag-o ken ragsak. Hanya kadi kakabsat iti sikreto, the secret ingredient. Tapno maaddaan tayo ti rag-o ken ragsak iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Hintayo man kakabsat so kimaten iti sungbat iti Ebanghelyo anang ngagan tayo. Maysa kadagiti imahe nga ingunam-gunam iti Ebanghelyo ket iti imahe iti irik ken taop. Nagpintas dagiti balikas iti Ebanghelyo. Adda ken kuana ti bigao apang taep na iti irik. Urnungen ken idulin nanto ti irik iti kamalig na ngem puuran nanto ti taep iti apoy adi maidep. Kakabsat amo tayo launay iti emahe wenno iti pagsupadian iti taep ken irik. Well no kitkitaan tayo ay ket agpadada iti langa. Agpadada iti langa. Ngem ammo tayo launay nga iti maysa addaan nagyan ngem iti sabali ay ket ipes. Kakabsat igunam-gunam iti Dios babaen dagitoy nga emahe irik ken taep iti nagpayduma nga kabibiyag dagiti addaan rag-o ken ragsak ken dagiti awan KSS kanna nga wagas panagbiag ipes. Diket din isungarod nga pagsinaen tayo dagitoy dua irik ken taep. Yan tangay ta saan tayo kayat nga maitipon ti addaan nagyan iti awanan. Saan tayo nga kayat nga itipon iti nabangles wenno raten kadagiti nasayaat. Saan tayo nga kayat nga itipon iti rinuker iti nasayaat. Daytoy kakabsat ti kayat nga takwaten tayo met iti Dios iti daytoy nga Domingo. Kayat tayo kadi iti ragsak ken rag-o tay nagpayduma ken pudno nga ragsak ken rag-o. Gundaway tayo daytoy tapno intayo tingitingin iti pudno nga kay papanan ti rag-o ken ragsak iti kabibiyag tayo. Kaya tayo man wenno saan kakabsat, we are in a rapture, a tag-o-war, quote and unquote, between the desire to live a meaningful life and this so-called temptation to succumb to a life of emptiness. Kaya tayo man wenno saan
When pudno na itukit, iti kaunggan tayo, iti bin-i ti pamati, bin-i ti kinaimbag, ngem iti kabusor intukit namet, iti bin-i ti kinadakes. We have in us seeds of goodness, but at the same time, we also have in our hearts seed of destruction. Depende. Noan niya iti panpanuynuyan tayo, noan niya iti tartaraunan tayo, noan niya iti bibiyagan tayo. Taop, wano irik. Kakabsat, umunain tayo man tingitingan, hintayo kitain, iti wagas kabibiyag, dagiti tattao nga mayan natop ti kabibiyag da, iti taop. No, basaan tayo kakabsat iti daan na tulag, particularly dagiti wisdom literature, iti libro dagiti Hebreo, libro dagiti Israelita, iti daan na tulag, ti emahe ti taop, ket daytoy ti emahe dagiti maag, the foolish. Amo tayo launay, ti taop ay walang laman, walang kahulugan, walang direksyon ang buhay. Kakabsat, kaano kadi aya, wanoan niya kadi dagiti kanito, certain moments in our life, nga mayan natop iti kabibiyag tayo, iti emahe, iti taop, dagiti kanito, nga daksanggasat na maibilang tayo, amaag. Umuna, kakabsat, kayat ko nga igunam-gunam, ken nagpintas nga pagpampanunutan tayo, ti senyal nga agbibiyag tayo nakas taop, ket no adda dagiti arapaap tayo, nga saan nga umdas ken saan nga may kanatop iti agdama nga kasasaad ti panagbiag tayo. When we long to live a life other than our own. Anya ti kayat ko nga igunam-gunam. Kakabsat, if we live a pretentious life, if we live in a duality, for example, that's already a sign of a life of foolishness. Tapno maigunam-gunam nga na wenno tapno maibuksilan ti kayat ko nga igunam-gunam kakabsat, sublianan tayo man daytay paborito nga istorya, may sakadagiti paborito tayo nga istorya, nalabit idi ubing tayo. Istorya iti maysa nga pusa. Amo tayo iti kasasaad wenno iti kababalin ti pusa, di ket din full of confidence iti pusa. He appears as if very strong ti pusa, confident, with power, with prestige. Ngem no iti pusa makakita iti aso, agbuteng, maparmek iti pusa, iti aso. Ket iti daytoy certain istorya, ti daytoy nga certain nga pusa kakabsat, adda iti daytoy maysa nga mahikero, maysa nga magician nga daan iti pusa. Ket amo tayo manen, dayta nga pusa very strong, dayta nga pusa daytoy nga mahikero. Ngem apaman nga nakakita ti aso, ay nagbuteng kinunana daytoy akin kukwa, hang ko nga kayaten iti agbalin nga pusa, saan ko nga kayaten ti pusa, kinapusa, ala pagbalinan nakman nga aso, kinunana daytoy pusa iti akin kukwa nga mahikero. Ket kinuna daytoy mahikero, ala sige nga rod, pagbalinan ka nga aso. Ngem iti apagdarikmat daytoy pusa nga nagbaling nga aso, nakakita iti tigray. Ket nagbuteng manen. Kinunana, saan gayam nga aso ti kayat ko nga pagbalinan, kayat ko nga agbaling nga tigray, dakkel a pusa, natantanok gayam daytoy tigray, ngem daytoy kasasaad ko nga pusa nga aso, ay kayat ko nga agbaling nga natanok, pagbalinan nakman nga tigray.
Uwan, kinunamanen, daytoy nga mahikero. Kat daytoy nga pusa nga nagbalin nga aso, pinagbalin namanen at tigre. Ngam iti agpagdarikmat, daytoy nga tigre, nakakita iti elepante. Kat nagbutang manen, nabainan manen. Kat he felt so weak manen, he felt so small. Iso nga kinunana, iti daytoy nga mahikero, apo, pangaasim pagbalinenak nga elepante. Kayat ko nga agbalin nga natanok, napnuan bilag ken turay. Ngem nagpintas kakabsat, iti insong bat, daytoy mahikero. Kinunana, no, I won't make you an elephant. Because even if I turn you into an elephant, you will still have the heart of a cat. You will still have a heart of a cat. Nyati kayat nga igunam-gunam, dito nga istorya. No pusa ka, ay pusa ka. No aso ka, aso ka. Ti pusa, saan nga mabalingag nga aso? Ti padi, saan nga saan nga baro? Iti si asawa, kataktak ko na aday nga asawa na, layon, hagingga, tumangad dat barsa nga. Saan mo nga ibaga? Sa bali lang kuman, dagiti naganak ko, anyameten nga rinuker, dagitoy nga naganak ko, didakpay nga ay ayaten. Uno, kadagiti naganak, anyameten dagitoy nga pinutot. Sakit ti ulo. Apay nga tanga daytoy tinaasawak. Sa balilaeng kuman, mauma akon. Sao nga sao. Hanlakid din nga makatal na. Uno, ay, agbarbartek matlangan ng layon. Hawampay ganas. Di jilaang kuman ka arubak. Di jilang kuman katarabaw ka. Nagsingput, nagseksi, nagwapo. Anya nga ta, no impaay ti Diyos kanyak. Iti bagi, iti balasang, iti bagi, iti lalaki, ket isumot iti pusok. Ulinaon iti pusok. Kakabsat, if we reach that point, we are not living a life the Lord has given us. We are not living to the fullest of our potentials. Kakabsat, dagitoy iti maysa nga senyal, maysa daytoy nga senyal, iti biag nga arig na maag ti pakay dasigan tayo wenno pakay tipunan tayo iti panirigan iti Dios. Ngarod, kitaan tayo met ti sabali a banger, biag akas irik, biag nga addaan kay papanan. Ulidan tayo kakabsat, ditoy ni Juan Mamuniag, ket nagpintas dagiti balikas na. Makita tayo nga dagiti ieb-ebkas na saan laeng nga head level, saan laeng nga panirigan nga agtalinaed iti utek, no diket di makita iti wagas kabibiyag na, aramid iti pakakitaan, dagitoy nga ieb-ebkas na. 3 times nga sinaludsod dagiti tattao, anya ti aramidan mi. Dagiti tattao, dagiti agsingsingir ti buwis, dagiti soldado, iso nga iso iti saludsod da, anya ti aramidan mi. Tanasisita kakabsat nga makita tayo iti pudno nga panakaipakat dagiti kapanunutan iti panagbiag tayo. Panakay sayangkat iti inaldaw-aldaw. Tapno makita tayo nga adda iti kay papanan dagiti saan laeng nga edi kapanunutan no di ket di iti mismo nga kabibiyag tayo. Ket ingunam-gunam ni San Juan Bautista, kinunana kadagiti tattao ti addaan ti dua,
akagay masapul nga ited na ti maysa iti awanan. Ti addaan kanen masapul amang ibingay. Learn to share if you would like to have a life that is worthwhile. Learn to share. Saan ka nga agbalin nga imot? Kakabsat nakakita kayo ka din iti manakimisa, agserserbi iti simbahan, kameng dagiti na dumaduma nga religious organizations, wenno ministries, talaga nga naunag ti pamati na ngam imot. Imot ada, kamamuyo apo nga imot nga manakimisa. Sa awan pa lang nakita ka po na imatangak. Mangiyam amu kay tuman, takatongtong ko. Dagiti imot nga kamamuyo. Ngem kakabsat, no naigamar tayo iti mission ti simbaan, no napintas iti langan-langan tayo iti Dios, we cannot but share. We cannot but share. Apo, ni San Juan Bautista in gunam-gunam na metlaeng nga saan nga isu iti Kristo. Kuna dagiti tattao aniwan amamunyag iti mangisalakan, datuyan ti mangisalakan. Ngem in gunam-gunam na, you ain't seen nothing yet. You ain't seen nothing yet. John pointed to Jesus, saying, bunyagan kayo iti danom. Ngem sumarsaruno kanyak iti maysa dakdakkel ti pannakabalin na ngem siak. Diak pay maikari amang warwar ti kordon ti sapatos na. Bunyagan na kayo ti Espiritu Santo ken apoy. John only teaches us the basic. Jesus, on the other hand, teaches us how to truly become sons of God. Kakabsat, malagip yu kadi, iti may sa apasat iti Ebanghelyo ni San Juan, ano sa dino na itukit. Very truly, I tell you, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains just a single grain. But if it dies, it bears much fruit. Ingunam-gunam ni Jesus, kakabsat, nga iti pruweba, nga da iti linaon, iti maysa nga bini, ket no agtubo. Ti pamamneknek nga da linaon ti palay, ket no maragreg matay ket agtubo. Kastamet iti biyag tayo kakabsat. Iti mangipasimudaag nga ada iti KSS kan iti panagbiag ti maysa a tao, ket no makita iti kalidad iti bunga na. No mapisi-pisi iti bagbagi tayo, no iranod tayo ti aniaman nga adda kada tayo, ket maragmaglanganen ti agbati kada tayo, dayta iti pakatingitingan nga adda iti KSS kan iti biag. Kunada nga rod, ang mahalaga ay hindi lamang maghanap buhay. Ang hiling ng Diyos sa atin ay magbigay buhay. Generosity is not measured on the things that we give, but on the things that we leave for ourselves. We live for ourselves. Apo, kastapay nga ingunam-gunam ni Jesus, if we would like to be considered irik, there should be interplay between giving and forgiving. Iti sermon na sadyay bantay, the Sermon on the Mount, kinunana, forgive and you will be forgiven. Give and you will receive. Good measure, shaken down, pressed together, running over. We cannot separate generosity from being forgiving, because forgiveness is a sign of generosity. Awan iti pudno nga kinamanagparabor no saan mo nga mapakawan dagiti nakasakit, nakadangra ng sair ti kaririknam.
Ket daytoy iti kayat nga pag nga aramidan ni Jesus nga angkla iti pudno a biag nga adda kay papanan na. Kinamanagparabor nga maipakita iti kinapakumbaba ken pammakawan. Kakabsat, datayo nga asideg iti simbaan, datayo nga rod kuma iti pakakitaan dagiti tattao nga kapulpulapul tayo, iti rag-o ken ragsak abunga iti kinaasideg tayo iti Dios. Ket makita da babaen iti kinamanagparabor ken kinamanagayat tayo, kinapakumbaba ken wagas pammakawan tayo. Iti uneg ti pamilya, iti uneg ti sisa, barangay ken iti parokya. Sapay nga rod kumakakabsat, ta agbalin nga ulidan kada tayo ni San Juan ken ni Jesus. Iti pudno a biag nga addaan kay papanan. Isu kuma iti agbalin nga idolo tayo, ket mayasping kuma ti kabibiyag tayo kadakwada. Kinamanagparabor, kinamanangaasi, kinapakumbaba, dayta iti langa, iti biyag nga napnuan rag-o ken ragsak. Sapay nga rod kuma, tay dayta metlaeng tiwagas nga adda titunggal maysa kada tayo. Tumakder tayo amin kakabsat, ket sang kamaysa tayo nga makangipaduyak-yak iti pamati tayo. Kunatay amin, mamatiak ti Dios Ama aman nakabalin amin. Sa iti krus na tayo ket naitanin, imulog tiyan dagiti na tayo, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situgaw iti makanawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Agapuntod sadyay nga may mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met Espiritu Santo. Ti panagririnano dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, ket adantumet. O Dios nga amami, adu dagiti immasideg ken ni Juan, ket nagbalbaliw da. Umay kami met umararaw ken ka, yan tangay tarigagayan mi, iti panagbalbaliw iti kagagalad mi. Hagdawat kami iti kaasi ken panulong mo, tapno masupapakan dagiti kurang ti panagbiag mi. Iti tunggal panggep ko nami, Apo, denggen na kam kadi. Para iti pagimbagan ti Santa Ina nga Iglesia, papigsaem ko ma ti Santo Papa mi Francisco, dagiti obispo mi, amin na papadi, ken dagiti adda iti nareliyosan na panagbiag, kumararag tayo ti Apo. Agpaay iti gobyerno tayo, Apo, tingnayem ti puso dagiti dadaulo mi, ken amin namang tagiben iti linak, ken talna, tapno pumadada iti soldado iti ebanghelyo, adimawat iti panangbalbaliw, kumararag tayo ti Apo. Para kada tayo amin na kaming ti simbaan, Apo, tarabayin na kami at taong, tapno bayat ti panagsagsagana nami, saan mi kumaamalipatan ti kapatgan aminsay, ket ti panakpakawan iti kabusor, ken panagayat iti amin nakita ti tao, kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti mangisursuro, ken katikista, tapno ipategda daytoy anatan o katrabaho da, ken sila lagip dalat ta aniya po Jesus ti kangatwan nga ubog iti sirib, kumararag tayo iti Apo. Apo, dinggan na kami. Para kadagiti marigrigat, ken nakurapay, tapno iti daytoy a tiyempo ti Paskwa, umadadupay tinabaknang iti panagpuspuso na, at tumulong kadakwada, ket marikna damet iti kaipapanan ti Paskwa. Kumararag tayo ti Apo. Apo, dinggan na kam kadi. Hagpaay kadagiti personal na panggep ken pakaseknan tayo, ikamatalektay amin ida iti Dios. Denggen na kami nga anak mo o Apo, tapno da kami amang ururay iti may kadwa ay na, maikan kami iti rag-o ken ragsak, ketag nanayon iti panangidaydayaw mi iti anak mo. Amin dagitoy dawatan mi gapu metlaeng ken Kristo nga Apo mi.
Amen. Nagtaudan na apagyaman ken ka. Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makaiayoy ti Dios ama aman nakabalin amin. Dawatan mi Apo, tamay daton kuma akan kanayon ken ka, ti sakrifisyo, ti napasnek a panagserbi mi. Ket iti panangtong palmi, iti insongsong mo a misteryo ti Eukaristiya, ibunga na kuma kada kami, ti panangisalakan mo. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo, ada kuma kada kayo. Itag-ayo, dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng anong mikat pakay sa lakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka Apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon na Dios, gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na profeta. Sinikog ni Virgen Maria iti mangnebedemi nga ayat. Ni Juan Bautista inwaragawag na nga asidagti aynan. Sana impatuldo idi nga addan. Ket ti metlaeng anak mo ti mangipaay, ada kami agragragsak kami amang mangpasangbay iti misteryo ti inna panakaypasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam. Ket dagiti pakaytantanukan na ti inkam ramrambakan. Hanansata makidangdanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin abunggoy ti langit. Ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, Dios dagiti amin naparswa, ti langit ken daga
napno oda iti pakay dayda yawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Iti naganti Apo, Hosana iti kangatuan. Puno unay Apo, abiig ka kinasanto ket sika ti gubuhayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipaay mo ti Espiritu mamang pasanto kadag iti adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi ken dara, ni Apo mi ay Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadag iti disipulos na ket kinunana. Alaen yo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenkan ka, sana inted kadag iti disipulos na ket kinunana. Alaen niyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, darat ti baro ken nagnanayon na tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadag iti aduat at tao, tapno mapakawan dag iti basbasol, aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. At tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akali suminom kami, iparangarang mi, ti papatay mo, o Apo, haginggay ti iyaay mo. Iti ngarot panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka tay paay mo amay kari kami nga dat ito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi Apo tada kami a makiranod iti bagi kandara ni Kristo, paykay kay saan nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayirayam ayat na ana Dios san. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin na papadi, diakono na konsagrara na tattao, ken amin agserserbi ti simbaan mo. Laglagipem pay Apo dagiti kakabsat mi amat maturog asina nama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo, hapakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatan mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami, haramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biyag, ket makiranod kam to kinaingasata na Virhen Maria ng ina ti Dios, ni San Jose anasingpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin na sa santos, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Kakabsat, datayo ang nabalakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti mangikanta.
tinaken mo, dito'y daga, akas sa dilangit. Itdem kadakam, iti aldaw ito'y ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti makabasol kada kami, di na kami baybayan ngaw manugot ti sulisog ket salakan nakam ket iti daakes. Dawatan mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itnem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babayan ti panulong takaasim ka na kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol may disi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Ti panakabalin ken dayaw, iti nanayon adin tuag sarday. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamahati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kad asya asikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya, Apo. Kakabsat, at iti kordero ti Dios, at iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi, tadaytoy na Diyos na sakramento, dalusan na kami iti amin na kinadakes, ket sa ganaan na kam amang rambak iti piyesta, ti panakaipas nga iti anak mo. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Agtugaw tayo kakabsat, so magmamano nga pakaamo, pagyaman, ken pamasingkad. Umuna apo, kayat ko nga ibagi iti kura paroko ken iti parokya nga mangi danon iti panagyaman kadagiti amin nga sakripisyo panagserbi ken panangidaulo dagiti barangay Hermanas tayo apo iti daytoy nga tawen 2021-2022 barangay Gabor Norte, Lasod ken Bayugaw Oeste. Ti Dios kuma iti mang subad dagiti amin nga sakripisyo apo. Ket hagyaman kami kang runaan na unay ti panangidaulo ken panagtitimpuyog ti barangay council ken pastoral council nagserbi iti pagsayaatan iti panagrambak iti piyesta tayo. Ikantay man ida apo tinabara asipsipa. Ket maawis da kakabsat, itultuloy da kuma ti agserbi ken mangidaulo, iti parokya, iti umay nga panangrambak tayo manen, iti fiesta, ti Paskwa, ti panakaiyanak, ti Apo. Ken kastapayan iti rambak, iti baro atawen. Maipalagip kakabsat nga inton bigat, inton Martes, ison iti ordinasyon ni Reverend J.V. Benzon. Iso nga kadwa tayo, kataktakunay tayo, iti agarop talo abulan, maordenanen kas maysa nga apo padi. Ket maawis tayo, amapan makidaray, sadyay kawayan, Our Lady of Hope Parish, iti oras iti alas 9, dayta ti oras ti ordinasyon. Ket idauluan nanto ti umuna nga misa pagyaman, iti alas 3 iti malem, apo. Mairugi iti misa aginaldo apo ditoy simbaan parokya inton December 15 iti alas 6 iti sardam ken inton may kasangapulo ket innem iti Disyembre iti alas 4 iti parbangon. Nagkadua nga rambak iti misa aginaldo alas 6 iti parbangon wano alas 6 iti rabii sardam ken alas 4 iti parbangon. Adamet iti rambak misa aginaldo kadagiti barbarangay inton December 15 mangrugi iti rambak sadyay sagat iti alas 4 iti malem ken sadyay lantag alas 7 iti rabii. Kasta pa yun iti kabarwan wano kalawaan iti alas 7 matlaeng iti rabii kakabsat. Ket iti sumunong aldaw, alas 6, iti parbangon, mairugimot iti misa adviento sa Jai Villa Hermosa, iti alas 4, iti parbangon. Awag ti kasar, kakabsat, ni Francis ti Mario, nga taga nagtenga, kayat na nga ikalaysa ni Beverly Joy Tan, taga Ordaneta City, inton may 28 iti Disyembre iti daytoy atawen sadyay Our Lady of the Immaculate Conception Cathedral, Ordaneta City, Pangasinan. Ni Romel Javien, taga Tagudin, ket kayat na nga ikalaysa ni Hilda Munoz, taga Kandalikan, iti isumetlaeng nga aldaw, 28 iti Disyembre, dito'y parokya tayo. Ni Kelvin John Bagawisan, taga Sidawan, kayat na nga ikalaysa ni Joy Rosalyn Mortera, taga Bangar La Union, iti 20 may 20 ket siyam iti Disyembre sa Jai St. Christopher Parish, Bangar La Union. Kastapay ni Ronald Leo Pineda, taga Pugo La Union, kayat na nga ikasar ni Glenda Liamoso, taga Poblacion Este, inton may 8 ti Enero
2022 sa Jai Holy Family Parish, Pugo, La Union. Kakabsat, idawdawatan tayo, iraman tayo, iti panangi karkararag tayo, ket makipagladingit tayo, iti pamilya, dagiti pimusay, da Cecilia, Mangurnong, taga Kalawaan, 70 ket 2 ti tawon na, maitabon, inton may kasangapulo ket 7 iti bulan iti Disyembre, iti oras iti alas 8 iti bigat. Kastapay makipagladingit kami iti dagiti ingunguten, dagiti kameng ti familia ni Lita Raceles, 71 years old, taga Pantar, maitabon inton may kasangapulo ket 8 iti Disyembre, iti oras iti alas 8. Tumakder tayo, kakabsat. Ti Apo, ada kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo, nalpasen daytoy na santuan na misa, in kayon iti ayat, rag-o ken kapya, ti Apo. Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti 5 sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted nakakada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sikatag na nayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kay tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofon kada kami, ti dalan ti panakaisala.
O Jesus, sika maestromi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay suming kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magteng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti bason, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy ka masagan kami, o apo. Kami tinaduma adiso, itanon iti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutroen ti parabor, agayam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag maging isagot ni, napod makin tuloy kami, at tuy lang sa saganan kami, o apo. Amin nasagot, irok nilitipid ni Klubo, inalingpit, kinasanto, ken kalinaay. Ang iba'y pumasingal, ang mamati tinudo, palagayat ni ti para tao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami apo. Magsutuin parabor, agyaman kami apo iti